Right. Good evening, good afternoon, good night, depending na vala wendee no twĩthukĩĩsya. Karibuni sana, ladies and gentlemen, boys and girls, men and women, grandfathers and grandmothers. Kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mwe, na nyie nĩmũeteaa kĩlungu mwendete vyũ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na ũmũnthĩ twĩtha tũineenea kũndũ. This is your favorite midweek show. Tafadhali nĩenda wose kavila, have a sit down, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakũna story. Twĩtha twĩkũna na mũeni very special, twĩthĩtwe tũimanthana nake for so long, lakini nĩmũtavasya Mungu ni nani, Ngai nũũ, yaani ũmũnthĩ twĩ nake katika studio sitũ sya mũthenya wa ũmũnthĩ. So tafadhali mashabiki, etha nĩ wendee na kũmana naitũ for the first time, tafadhali semba waya katika social media handles sitũ, twĩthe tũyatĩanĩa vau. Nĩwe ndũmbania personally nĩtawa Robert Mwe, Ekai Tũneene, wenda kũatĩĩa kĩlungu twĩtawa Ekai Tũneene katika all social media handles. Tafadhali tũatĩanĩe vau. Semba vaya katika YouTube, sana sana vaya YouTube. Vinyĩĩa ka subscription button kau nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwagonga 100,000 subscribers. Ĩsu nĩyo, we are, ĩsu nĩyo target yaitũ. Mwako 100,000 subscribers. Tafadhali, have a sit down. Osa katumbĩ, have a sit down. Yaani, kala nthĩ nĩkenda wĩse kwĩthĩa twakũna maũndũ nesa. So, mashabiki maitũ, karibuni sana. Nĩenda mũtwa direct vala ve mũeni waitũ. Thenani wa mũthĩ nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwamũtavya wĩtawa. Mũeni waitũ, karibu sana. Wĩw'a ata? Nĩ nesa. Really good. Thank you. Smiling, you're killing it. Thank you. Secret nĩ kyaũ? God. God. Nĩ God manze. Yeah. God manze. Si ndio? Hello, sisi kama kala mbogote ma fans maku mũno na mashabiki ma Ekai Tũneene. Na imata nĩ wĩtawa. Ekai nose mwanya nĩmũkethye mafans makwa onthe ma TikTok, ma Facebook, ma YouTube na Instagram. Onthe ala mwĩnĩmũkethya, nĩnĩsĩ mwendee nesa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Esi Kambua wa Kĩlĩndĩ. Karibu sana mũndũ kwĩtwa Esi. Esi, mũsyĩ nĩ va? Kwitũ nĩ Kĩtui, Kyũlũnĩ Ward, vandũ vetawa Kanzaũ Village. Yes. Ũtavikĩte Mbitinĩ. Aha. Twĩna mashabiki ma Machakos, Kitui, Makueni, Pipeline, Mlolongo, na ala ma diaspora, ala matenũkangaa. Ndikwenda wa mũthokya officially katika show yetu ya Ekai Tũneene. Ekai nĩmũthokye kwa show ya Ekai Tũneene. Inyw'onthe mwĩw'e mwĩ athokye na mwĩthi vaya YouTube. Ekai Tũneene. Kĩla mũndũ avinyĩe button ya kũsubscribe. Na mwĩthi TikTok na Facebook. Mwende mũfollow Ekai Tũneene. Yes. Nĩ kĩlungu kĩseo na nĩ kĩlungu nendete. Na wona kĩlungu nĩtĩkĩlile kũkamanya nĩ kĩseo. By the way, tũthĩte twĩkũmantha for so long. Lakini nĩtũkũ understand. Wĩsĩ we are business, we business lady. Before tũvike katika business, ve ma fans maendee na kũmana naku for the first time. Matesĩ Esi nũũ. Ithuĩ tũkwĩsĩ. Na ve ala manini makwĩsĩ. Tũneenee shabiki ũtakwĩsĩ. Esi nũũ? Shabiki ũtambĩsĩ, Esi, nĩnaasya masyĩtwa makwa nĩtawa Esi Kĩlĩndĩ, kana Esther Kambua Kĩlĩndĩ. Numĩte vandũ vetawa Kĩtui Kanzaũ, Kyũlũnĩ Ward. Esi nĩ mwanabiashara, nĩkaa printing syonthe. Nduka yakwa yĩ vaya town, Nduluma Road. Wavika Tea Room, next, unafika kwa shop yangu. Fan ũla ũtambĩsĩ nĩkaa printing syonthe, branding syonthe, that's my business. Now, karibu sana mtu. Thank you. Mashabiki makwatĩe va katika social media? Munifollow Facebook, TikTok, Instagram, YouTube. Nisubscribe pia, niko na channel. Yes. Najiita tu. YouTube najiita Esther Kilindi. TikTok najiita S Kilindi. Facebook ni S Kilindi. Instagram ni S Kilindi. So mufollow akaunti zangu zote na nitashukuru. Ndiko kuli what type of business, nũndũ wĩ watũtavya business ĩla ũkũma. No tũkwĩthwa tũendee ona kũmanya. Katika show ĩno tũendee, by the time tũthi tũvike vandũ, no tũkwĩthwa tũendee na kũmanya mũndũ kwĩtwa Esi o kĩũndĩnĩ. Esi nĩwonekete wĩ very supportive kũla kwĩ asanii. Na nĩyo kĩtumi main kya twakũmantha mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũtavya ĩ. No asanii aa makũsupportia ĩ. ũmasupportia as a mentor ĩ, kana nĩ community builder? Okay. Nyie nĩnĩsupportia asanii mũno. Vaa ve kĩndũ kĩtawa kwĩka nesa. Mũndũ eka nesa waĩle ũmũnenge kalaka kethwa wĩ thayũ. Nyie no nĩthi YouTube yaku ngethukĩĩsya mbathi syaku na ngew'a winaa nesa. Kana ngona wĩ comedian mũseo. Na ngamwambĩa, from my heart, nĩ ũsupport. So, nyie ndisupportia asanii nũndũ nĩngwenda kĩndũ kana nĩngwendeesye, no. Nĩsupportia from the heart. Noona mũndũ ekĩte nesa ngamũnenge kalaka kela wĩ thayũ. Nũseo ũkanengae mũndũ kalaka kela wĩ thayũ, ũkamũ appreciate. Nĩnĩw'aa, neew'a mũndũ aina nesa, nyie mwene nĩnĩmũ appreciate. Ona ngashare mbathi syake kĩla vandũ. So, kũsupportia asanii, nĩw'aa kwĩmbĩka nesa nũndũ, for example, mũndũ aina kawathi kaseo, nĩnĩw'aa ngoo yakwa ĩkwenda kũmũ appreciate. Ona kembwa we ndakani appreciate, sio no, nĩnĩw'aa ngoo yakwa ĩkwenda kũmũ appreciate. Okay. Nũndũ nũseo rova mũndũ eka kĩndũ kĩseo, ũkamũ appreciate. Okay. Nĩtwĩsĩ ve challenges aini makomanaa nasyo, especially upcoming. Ĩvinda ĩsu ĩthĩtwe kũ associate namo, ũima support. Nĩ challenges syĩva makomanaa nasyo, andũ aingĩ ma fans matamanyaa? Ma fans kĩla matamanyaa, asanii makomanaa na challenges mbingĩ sana sana. Challenge ila syĩthaa na asanii nĩ sya mbesa. No wĩthĩe mũsanii nũũ nĩwinaa, lakini nde vandũ ũkumya mbesa. Okay. Etengemea, for example, ta ĩla nathi ũvio wathi wake newina nesa. Next wathi nĩmwĩe nĩngũkwĩmbĩa video ĩsu ũkashoot wathi ũngĩ. So challenge ila nyie nonaa ĩthaa na asanii, mũsanii ũtena vandũ vangĩ ũkumya income, ayũkasya weteele wathi from YouTube. Vau sana sana vo methaa challenge navo kũlingana na asanii ala nĩkalĩte namo. So challenge mbingĩ ma fans matamanyaa asanii makomanaa na nĩ challenge ya wathi. Rova kumya wathi wĩkĩe YouTube, ũshuti, audio, isu syonthe syĩthaa sikwenda mbesa. Na kumbuka huyu msanii hana mahali anatoa pesa. Unanielewa? So, isu nĩyo challenge ila nonese asanii aingĩ mekomana nasyo. Na iwe wonaa mũsanii ona oka ina, nĩ na inbox mbingĩ vaa, mũndũ embĩa, "Esi mwana ũyũ support ngũmya wathi," ngamwĩa, "It is okay." Ngamwĩa, "Enda audio, ũkũne audio, nitakulipia video." Unaona? So, hiyo ndio ile challenge nimeona wasanii wamekutana nayo kubwa. Asanii nĩ aingĩ, upcoming nĩ aingĩ, ala makwenda support. Nĩ kyaũ kĩtumasya kĩkũnenga ĩla go ahead ya ũsupport mũsanii fulani, nũndũ upcomings nĩ aingĩ vyũ. Na ndwĩsĩ ũmbĩa nĩ ũsupport yonthe. Nũndũ mwasya nĩ support ka, there's so many. Before wambĩa support mũndũ, ũsiasya kyaũ? Is it talent? Is it character? Is it message? Kana nĩ kyaũ ũsiasya nĩ kenda wamũa support mũsanii? Kĩndũ kya mbee nene kũsupport mũsanii nĩsisasya. Nĩsisasya kana ena talent. Kĩngĩ ngasisya character syake, pia nĩnĩsisasya mũno. Na kĩngĩ kũsisya nĩ mũndũ we ekĩtwe ũtũmwa nĩ Ngai kwina kana eka kwina tu for the sake of. So isu nĩ syĩndũ ila ũsiasya? Isu nĩ syĩndũ ila nĩsiasya. For me. Ndinasya kwa mũndũ, that is for me. Character matters a lot. Unaona? Yeah. Juu character matters a lot, unaweza saidia mtu na pale mbele ikuje iende vingine, uone huyu mtu ameanza kukutusi. This is because ye mwenyewe hakuwa na ile character ya mwimbaji ama upcoming vile umesema. So mimi character matters a lot. Yeah. Ve ĩkũlyo next kwenda kũkũlya atĩ, wa support mũsanii mũthenya ũmwe maybe upcoming, no kethwa wĩ disappointed, kana kesa ũvika vandũ a kũ disappoint, na nĩ kyaũ watana? No. Kweli? Mimi wale watu wote nimesupport, they respect me so much. Yeah. So ve mũndũ wa support na mũthenya ũmwe akesa kũka kũ disappoint? No. Okay. Now, I think sijui ni vile wanaonanga nakaa. Unajua watu wengi wananiambianga nakaanga mkali, sijui. Unakaa mkali. Kweli? No. Ona Peter no. Kama sio Peter. I think hiyo ndio sawa. Kuna sponsor. I think hiyo ndio inakuanga sura yangu, but mimi kama kuna mtu anapenda kufurahia kila wakati, ni mimi. Okay. Now, maybe tu support and no. Ala metawa die hard fan. Kabisa. Wa mũndũ kwĩtwa Fortune Mũthembi. Yeah. Kweli. Kabisa. Huyo hata anipigie saa hii, aniambie anataka 20,000. Afadhali nitafute kwenye dessert store, nimpatie. Support isu yambie. Support isu yambie 2019. Kĩtumi kyaĩ kyaũ? Kĩtumi kyaĩ, nĩneethukĩĩasya mbathi syake, na ngona kelĩtu kaa nĩkainaa nesa. Okay. Na ĩndĩ wathi ũla wookie ũnenge challenge kabisa, namwenda na namũova support na ngoo ĩmwe. Nĩ wathi wake wakũnie, ndisĩ yaĩ 2021 ama 2020, I don't know, but weetawa Karibu. Karibu kũũ kwitũ, twĩ vata na aeni. Hapo ndio nilipendea Fortune kabisa. Okay. Hata nakumbuka kuna time walikuwa na vita na msanii fulani. Nilisimama na yeye mpaka mwisho. Na yeye mwenyewe akashindwa, "Huyu msichana anasimama na mimi hivi, na simjui, sijai muona, rada ni gani?" Akaamua kunitafuta. Tukameet for the first time, tukakunywa coffee. Akaniambia yeye anaimbanga. That was 20? I don't think ni 2021, siwezi kumbuka. Ona ni kitambo kidogo. Siwezi kumbuka, but najua ni between 2020, 2021. I think ni 2020 because ni 2020, nũndũ wa ũsu aumĩtie Tũithi Kũvingũa Nyũmba. Yes. Mũvingũo wake wa nyũmba. I think that was 2020, yes, around December. So, ĩvinda ĩsu nĩ mwaka wa. Yes. Mwĩesene na Fortune? Twĩesene kabisa kabisa. Okay. Yeah. Now, nũkwĩtwa Esi. Even ona ndithi kyathi kyake kĩu kya Ngoo Nĩ Mwaitũ yake ya mbee, twĩesene. Nĩtwokie ũmeet baadaye. Okay. After kyathi kyu kyake. Yeah. Nĩ kyaũ kyatumie ũchoose kũsupport Fortune? Is it music yake, nĩ faith journey yake, kana nĩ journey yake ya mũĩkĩĩo, kana nĩ personality yake? Let me say ni personality yake, 'cause mimi napenda Fortune kabisa. Kabisa, kabisa. Yaani huyo msichana anakuanga na roho safi. Na kama kuna msichana anaweza kukusaidia, ama kama kuna mwimbaji napenda anaweza kukusaidia, ni Fortune. Na Fortune anaanga kiburi. I like that guy. Na mimi huwa namsupport. Mpaka nilimwambia nitakusupport mpaka mwisho. Nilimwambia nitakusupport mpaka twende mbinguni. Na kĩla naendee mwĩĩtu ũsu nĩ kana marafiki ala makwa ma mwĩsĩ nĩmokaa memũnenge story syakwa. Ila ũndũ marafiki manengaa story sya mwĩĩ. But dem ũsu, vai sua ũmwe wanidharau kana akambony'a kiburi. Hata saa hii nimpigie, nimwambie nataka twende mahali, atakuja kama amekimbia. So, mimi napenda personality yake, napenda ni mtu, yani, ni mtu hana kiburi kwa watu. Unajua kuna watu wako na kiburi. As in wako na kiburi na hawana kitu. I think you understand that. So, mimi nimependa personality ya Fortune. That's why nimekuwa die fan wake kabisa. So, hata ukikuja kuniambia ubaya wake, we usichoke. Malizia tu huko. Because hatutasikizana. Unapata, Roba, let me tell you, mũndũ wongamie naku sua ũmwe ũla waĩ na thĩna, nĩwaĩle kũkumbuka kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. O kwa ũseo wakwĩkie, no kenda mũndũ ũsu maishanĩ. Yeah. Okay, Fortune nĩwĩthĩĩtwe ena, kana nĩmĩte controversy. Nĩendete mũnene because nĩ friend waku. Yeah. Na ndiũkĩa. Nĩwĩthĩĩtwe ena lately. Nĩwĩthĩĩtwe e controversial. Yani nĩwĩthĩĩtwe aidiscusswa mũno kũno mitandao. For maybe some good reasons, kana bad reasons. No kwĩthĩa ma fans mena ma questions. Makũlya atĩ, nĩkĩ mwini wa gospel ũlikie katika controversy? Nĩkĩ wĩ controversial na nĩ mwini wa gospel? Ũmũnthĩ ta fan, ta supporter wa Fortune, wakomana na fan last, akũkũlya nĩ, na nĩ na mwini wa gospel ĩ, ethĩĩtwe e katika mitandao nĩkĩ? Kana ethĩĩtwe controversial kwa mitandao? Ũtonya ũsũngĩa? Mbee no mũsũngĩa atĩ, kumbuka Fortune nĩ mũndũ takwa. Vova nenda ũkw'a ũmũnthĩ, ona nĩ mũtangĩĩe. Ndinatw'ĩka nĩnatangĩĩwa ũkombine kya. Okay. Ndinatw'ĩka nĩ mũtangĩĩe ũkombĩke maũndũ mathũku. Ala mekawa andũ ala mate atangĩĩe, you know? So, nyie ndenda kwĩa fan ũsu kana Fortune nĩ mũndũ taku. Na wamũkosea lasima athate. Ena emotion ya kũthata. So, Fortune nĩ mũndũ taku. Naĩle ũmwĩa kana isu ti syĩndũ syaĩle ũmũmakya. Fortune nĩ mũndũ taku. So, ona ndwaĩle kwĩthukĩĩsya mũndũ wĩvanza ũkũkwĩa kana mwini wa gospel ndaĩle kwĩ. Ti aĩ mũndũ nĩwatw'ĩka nĩwalika gospel, ova, mũmũkinae kya kĩla ĩvinda. Fortune nĩ mũndũ takwa. Na let me tell you, we mwene akema kwĩtetea kana akema kwĩtha ayĩka syĩndũ ila syĩkawa na andũ angĩ. Believe in me, ndethe mũndũ. So, Fortune nĩ mũndũ ta andũ ala angĩ. Ona kembo nĩwinaa, na nĩwinaa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai. Ndanatw'ĩka nĩwinaa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai, kĩla mũndũ amũkinaa o kyongo. That's wrong. So, mafans make me vala mwĩ, na mafans makwa mwĩ vala mwĩ, mwĩthĩe mwĩsĩ Fortune jamani no ta mũndũ tena. So, mweleae nĩ saingi. Na wona David, Fortune ona ndaneenaa ũtamwambĩĩsye, no ta unless ũmwambĩĩsye Roba. Fortune huwezi sikia akiongea mahali. Mimi nimekaa na yeye saa hii from 2020 mpaka saa hii. So hakuna kitu yake. Mimi najua hata stress zake nyingi sana. Lakini hakuna ile siku itaishi na mtu. Hata wewe saa hii hapo ukiniuliza sitakwambia. Kuna zenye siwezi kuambia. So, nĩwe ngwendaa kwĩa mafans ma Fortune me vala mai, mamanye kana Fortune nĩ mũndũ tamo. Yeah. Okay. According to your thinking, controversy ya Fortune katika industry ya gospel ĩkĩte kũmwaka ĩ kana ĩendee? Vau nĩasya ata, nĩ 50-50. Nũndũ no nasye no kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, no ĩmwake vandũ. Na kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, no ĩmũmine. Nũndũ, let me tell you, Roba, ĩla o inalika mũtandaonĩ nanambie Fortune ĩsyĩtwa. Na nĩnĩsĩ vaya nza ve andũ mamũsyaĩĩsye. Nĩ mwini winaa nesa. Nũsũngaa nesa pia. Nĩna kyathĩ, labda nĩngwenda ũtwawa, nĩna rũracio. Nĩngwenda ũmwĩta oke asũnge kyathĩnĩ kyakwa. Na ngĩw'a vaya ndeto nzũku aneenewe naĩ. Nĩwĩsĩ mũndũ ũsu nũkwĩtha na ĩla ngoo ya kwasya, "Ah, mũndũ nake tabia syake nĩ nzũku, ndimwĩtĩa wĩa ĩngĩ." So, kũno nasye nĩ 50-50. Kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, ve ila imwakaa na ve ila syũmwanangĩa brand. Ve ila nzũku itenanangĩa Fortune brand. Nũelewa? So, kũno nasye nĩ 50-50. Ve ila inamwakie na ve ila inamwanangĩa brand. Okay. Sana sana i nthũku. I nthũku nĩwĩsĩ nĩsyo syanangĩaa mũndũ brand. Yeah. Now, ta wĩ supporter wa Fortune, kana ta wĩ supporter wa aini ma gospel. We ũtonya define gospel artist ata? We? Yu ta we, ta Esther. Eh? Kana Esi, ũke wo define gospel artists. Ũtonya mũ define ata, according to you? According to me, no nasye gospel artist nĩ mũndũ mũseo, nũndũ nĩ mũndũ ũtũtavasya ndeto ya Ngai. Ethaa ekĩtwe ũtũmwa nĩ Ngai, oke atũtavĩsye ndeto ya Ngai. Na let me talk about this, Roba. Mwini wa gospel, aingĩ meinaa mbathi kuma ĩvukunĩ. Na iw'o wonaa ona mũndũ akwina akwotĩte mũsoo kuma Mbaivonĩ. So andũ asu, ithyĩ mwene, nithyĩ tũtamanengaa ndaĩa, na methaa matũmĩtwe nĩ Ngai. Mwini wa gospel no ta mũndũ ta pastor. Okay. Pastor nĩwĩsĩ ekaa ũtũmwa nĩ Ngai kĩla ũkũka ũvuany'a wa kyumwa ũsu mũthi kanisanĩ. So the same to the mwini wa gospel, ethaa etũmĩtwe oke akũlekelye wathi ũsu we wĩthukĩĩsye. Kĩla ũneeniswe nĩ Ngai, oke akũtavye. Okay. Yeah. Now, o tũ ngalĩko ĩsu ya kũsupport aini ma gospel, kana o aini onetha no ma benga. Definitely we ta Esi na stance syaku, ũla ũndũ tũkwĩsĩ kana ũla ũndũ tũkwona, nĩvo draw ya lines. Yani nĩva, wĩsĩ kĩla mũndũ ndaleaa kwĩtha na line fulani ĩla ũdrawĩte. Wona? Ũkĩthĩa ũi support mũndũ nĩwĩsĩ nĩ sawa nĩngũ support, lakini avika vau, hapana. Nyie ta ĩsi nĩngumĩla. Kana nĩngumĩa. Okay. Nĩnasya ata? Okay, ve ũndũ ũtena, nyie nakwa kĩndũ kya mbee nĩsisasya character before nĩ support mũndũ. Na ndiasya ve mũndũ ndesa kũlea support. Nũndũ vo incoming mokĩte makwina, maĩle no supportiwa. Yes. But nyie sana sana mũndũ ũkũsocialize na matusi, ũsu no nĩ draw line, no nasi huyo siwezi support. Huyo, ũsu ndwĩ support. Mũndũ umangaa andũ mana, unajua kuna wale watu wako na hiyo character. Mũndũ umangaa mana, mũndũ ina behavior isu sya kumangana. No. Okay. But ve mũndũ nendete na nĩtena kwĩw'a ngwenda support mũno. Wĩtawa Kambiuni. Kambiuni nĩ winaa. Ngoja. Na Kambiuni wĩva? Ũmwe. Kambiuni, ũla wa TikTok. Kambiuni celeb ũsu witũ wa TikTok. Ũsu Kambiuni nĩ winaa. Support mũno. Kambiuni mbona nĩ winaa na YouTube yake ende nesa. Okay. Tafadhali, etha ve mũndũ wĩsĩ wathi wa Kambiuni katika comment section, ũkaiva u tũneenanie vau, ve na story ngwenda ũkũlya vau. So Kambiuni nĩ winaa? Kambiuni nĩ winaa. Gospel kana benga, kana secular? I think syonthe syo ndiĩsĩ, lakini syĩvu syonthe syĩvu katikati. Ve mũndũ ũkwasya vala syama. Ve mũndũ ũkwasya vala syama. Nĩnendete ũmũsupport nũndũ Kambiuni saa ingĩ no ũmwĩthukĩĩsye nena, lakini nĩũngamaa na ũkweli. So, na nĩnamweleilwe, nĩwĩsĩ no welewe mũndũ. So, ũsu no nĩmũsupport. Na nĩnĩmũsupport by the, even mi hushare nyimbo zake sana. Nampenda by the way. Nĩwĩsĩ. Nĩwĩsĩ kana no Anajua. Nĩwĩsĩ. Okay, aha. Yeah. Wow. Ĩsu yambĩthĩa ta surprise. Ngitha nĩsĩ kana Kambiuni nĩ winaa. Kambiuni nĩ winaa, enda YouTube yake nĩ winaa. Ainaa nesa mũno. Okay, sawa. Nĩtũkwĩtha tũimanza mũndũ ũkwĩtwa Kambiuni. Yeah. Na pia nĩtũmũmanza, okay, katika studios nĩkenda wĩse kwĩthĩa no twaneenanga nake. Tũmanye, tũmũmanye ũkĩũnthĩnĩ. Nũndũ twĩmwĩsĩ mũno. Nyie personally ndimwĩsĩ mũno. Wĩ mũndũ wa biashara. Saa ila aini makwina, kana ila aini malika katika industry ĩno ya entertainment, we umeona, wona music ta ministry, kana wona music ta business, kana umeona ta syonthe? Music nĩ syonthe. Lakini ve ala methaa na akili ya music nĩ business. Okay. Ve mũndũ wĩ vaya ũkwina esi music nĩ business. Of which music, okay, ndiĩsĩ mũno ngewa ya music, but ndiĩsĩ vuva nũndũ nĩtwamĩta nĩ business. Ndimĩelewa mũno kĩnzĩnĩ, but mimi wale wote, watu wote nimeona wakiimba, kama una side hustle mahali, huwezi toboa. Okay. So, andũ aingĩ kembwa nĩ meinaa vaya mesĩ nĩ business. No, mũndũ no amanthe ũndũ ũngĩ wa kwĩka. Okay. Ũkĩthĩa nũkwina na nũĩka maũndũ maku, na nũkũkona kabiashara kaku vaya nza. Okay. Yeah. Now, ve aini, ve na upcoming artists. Ũtonya ma advice ata when it comes to support? Nũndũ aini aingĩ ala upcoming nĩmakwenda support, kana nĩmathaa mayenda support. Lakini ũkwĩthĩa mũndũ ndesĩ what we call, ndaku understand discipline, na ndaku understand branding. Ũtonya mũ advice ata? Wĩta wĩ katika biashara. Upcoming wĩ vaya ũmbĩthukĩĩsye, ndenda kũmũtavya kĩndũ kĩmwe. Ngamwĩa atĩ, kembwa wĩ upcoming, lazima ukue chini. Yani usikuwe na kiburi. Wĩthe wĩ nzĩ, wĩnyivĩsye andũ. Okay. Nũndũ ndwĩsĩ ũnĩ ũla ũkotethya nũũ. Lakini wona wĩ upcoming na wĩna kiburi, hakuna mtu atakusaidia pale nje. Okay. Ukiwa na kiburi pale nje hakuna mtu atakusaidia. Kama we ni upcoming na unataka support, lazima kwanza ukue chini. Lazima ukue na heshima. Discipline lazima ikue. Ukikosa hizo vitu nimetaja, hakuna mtu atakusaidia. Okay. Again, kama wewe ni upcoming, usitegemee music sana kwa sababu ukiitegemea sana na isipokupatia pesa, utashikwa na stress. Okay. Find another thing to do. Na ujitume kwa music yako pia. Utajipata, utakuja ukutane na mtu akusaidie. Okay. Ukiendelea tu kufanya ile kitu yako kidogo, nimesema. So mimi ile advice naweza waambia, msikuwe na kiburi. Discipline ikuwe pia. Ndio at least ukuje ukutane. Kuna mtu anakuanga tu pale anakusikiza we ni upcoming, lakini anaona huu msichana ama huu boy, huyu ananga kiburi naweza msupport. Okay. Lakini kama uko na kiburi, hakuna mtu atakusaidia. Nũndũ kwĩtwa Esi. Yes. Karibu sana, tuendee nesa katika show ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. O tuendee na ũnene wa artists. Inewe mũndũ ũkwĩtwa kwita wa kũsũsya kwasya nũkũlika studio na ũmwĩthĩa. Nũkwĩtha itũtavya ina mbathi sya mũthemba mwaũ. Ta supporter. Supporters ma aini. Wĩvindĩĩsya ta ũseo mai support, maki expect kĩndũ, maki expect returns. Kana we saa ila wĩthaa wĩ support. Kana nyie yu. Twambe ũmaneenea. Nũndũ we itwĩsĩ wa support ya ũtakwenda kĩndũ. Kana ve kĩndũ wĩthaa ũkwenda? Aa, nyie nĩ support ya from the heart. From the heart. New'o ũyina nesa, I support you. Yeah. Na mwala ala asanii maybe, ala supporters ma support ya no kwĩthĩa mũndũ nũkwenda something in return. Asu no nĩme, ndũka support mũndũ ũkwenda return back. Nũndũ weekĩa kĩndũ kya akilinĩ kĩkakũsumbũa. Okay. Ona ũmũnthĩ ũũ waamua kũtethya mũndũ, mũtethye na ngoo ĩmwe na unaachilia tu. Unaachilia tu hivo. Lakini wa support mũndũ roba ũkwenda return, utaumia moyo wako. Utashikwa even na stress. 'Cause waamua support mũndũ, mũsupport na ngoo ĩmwe. Ona ndũke expect weekĩa kyathĩ ũmwĩte oke. Yeah. Na wĩle ku appreciate mũndũ. Like for instance, twasye wa support mwini fulani, wa support Fortune, kwa ngelekany'o, ũthi kwina wathi wake, na ikũkethya kũu katika wathi wake. Is it good? Kana nĩ ũthũku? According to you. Mwe, akwĩte nũkũthi kũkethya na ũkwĩtĩkĩla. Okay. Ni sawa. Hiyo ni njia moja ya ku appreciate pia. Nũndũ onake ĩla mũndũ ũsu wa kũ appreciate. Let's say for example, nye Fortune nũ market ya wĩa wakwa. Okay. Nũnengaa even clients. Ma clients ingĩ akani connect namo. Ona anene, akandavya kana ve mũndũ ũkwenda printings fulani, no eka ngũtũmĩe namba yake mũnene. Okay. Ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kwonany'a kana mũndũ ũsu nũnĩ appreciate, yani kĩndũ kĩla nĩmwĩkaa kĩseo. Na iw'o nakwĩa ũmũnthĩ, ona akambĩa nĩmwĩke kĩndũ. Naĩle ũmwĩka, na vaingwa mũndũ waĩle ũkĩmanya. Okay. Hiyo ni between me and her. Nona? So, no twĩ vaa kwa kũsupport, weteele return back. Vu nĩnengana example, eh? Nĩwonasya, ndũkasupport mũndũ weteele return back. Okay. Nyie nĩna andũ aingĩ kabisa nĩsupportĩte. Lakini ũkĩthĩa mũndũ ũsu ambĩvaa kwa ũthũku. Wako. Okay. Wako, wako. Wako, nĩsupportĩte, na mũndũ ũsu yani, akasupport ũthũku. Nyie nĩna andũ aingĩ mũno nũkĩlĩtye. Na ũkĩthĩa mũndũ ũsu nũkwenda kũsupport ũthũku kana nũkwenda ũmbanangĩa brand, na mũndũ ũũ nĩnamũsupportie sua ũmwe. Okay. So, nĩw'o ngwasya kana wa support mũndũ ndũketeele return back. Okay. Nũndũ nũkũũmĩa ngoo yaku. Na nũkwĩw'a waĩtye vanene. So, wa support mũndũ, mũsupport na roho ĩmwe. Support ĩsu ĩthĩĩtwe ũinenga andũ. Action ĩsu ĩkũvundĩtye kyaũ we ta Esi? Nĩvundĩtye syĩndũ mbingĩ mũno. Nyie mwene, ĩla naumya kĩndũ nĩ support mũndũ, nĩnonaa Ngai embaathima twice. For example, ĩla nĩnayumya nyie mwene na support mũndũ, nĩnonaa Ngai embaathima. nesa mũno. Kana ũkona, for example, na support mũndũ, ũkona ona, yani Ngai angumya step ĩsu ambĩĩe ĩla ĩngĩ. So ngasya, na kĩndũ kĩĩ nĩ kĩla nĩneekie, okay, Ngai nĩwakĩva. For example, ketha nĩ mũndũ na support, namũtũmĩa, for example, ta 10,000 kana 5,000. Nĩwonaa mbesa isu syoka mala maingĩ. So, nyie kũsupport kwakwa, yani, nũũ nĩthaa na ngoo ĩmwe ya support. Nũndũ nĩnonaa kana na support mũndũ, nonaa mbaraka syakwa siendee kwĩka ata, siendee kwongeleleka. Okay. Yeah. Now, Esi, kũvika vau ũvikĩte, nĩtwĩsĩ nĩwĩsĩlĩte maũndũ maingĩ. Ũla wa support Esi ĩvinda ĩla ũteesĩwe nũũ? Kabisa, kabisa. Ĩla ũteesĩwe completely, lakini mũndũ aũngama naku. Anisupport kana namũsupport? Akũsupport. Anisupport. Yes. Kũvika vau ũvikĩte. Kũvika vau bado. Definitely ve mũndũ wakũsupportĩie. Ma fans kana mashabiki nĩmekwenda ũmanya ũsu wa supportĩie Esi, mpaka avika vano ũvikĩte mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũndũ ũsu nũũ? Na andũ aingĩ mũno manisupportĩte. Mũndũ wa mbee, my mom nũngwataa kw'oko mũno. Yes. My mom nũngwataa kw'oko mũno. Na nasya, paa nĩvikĩte, my mom nĩwachangia part nene mũno. Okay. Nũngwataa kw'oko vyũ na akani encourage. Na ambĩa, "Mwana wakwa, suo ũmwe." Ambĩa, "Mwana wakwa, suo ũmwe ũkaumĩla." So, nye nĩndũngĩaa inyakwa mũvea mũno nĩ support ĩla ũnengae. Na nũngwataa kw'oko. Inyakwa, ona namwĩa nĩngwenda kwĩka kĩndũ, ambĩa, "Go ahead." Nũtovoa. Yani, inyakwa na ala andũ matakũtũlasya ngoo, wenda kwĩka kĩndũ. For example, ngamũkũnĩa ngamwĩa, "Mami, nĩngwenda kũthooa ngalĩ, kana nĩngwenda kũũa mũũnda." Wĩw'a ngũlya, "We wenda kũthooa va?" Akambĩa, "Go ahead." Na nĩnĩmwendete mũno. Mũsyai wakwa nĩwachangia panene, panene. Na iw'o kĩtumi wonaa, onaku no wonaa mũtandaonĩ. Yeah. Nĩ vata nake mũno. Nũndũ nasyaa vaa navika, nĩwe wani support. Okay. Mũndũ wa kelĩ nenda kwasya kana my former boss, ũla wambandĩkĩte, nĩ watumiswe nĩvundĩsya syĩndũ mbingĩ mũno ngũka kumĩla. Naĩ mwandĩke Roba. Na kambuni ĩsu naandĩkĩtwe, ninye naĩ manager. Okay. Na nĩ manager. Yani, nĩnavĩtĩaa challenge. Ndiũĩsĩ ũndũ mũndũ ũvĩtĩaa challenge ethũkũma vandũ kambuninĩ. Nĩnavĩtĩaa challenge mbingĩ, but nyie mwene nĩwambĩtaa tũkekala nzĩ vu na vu. Akambĩa, "Esi, never give up. Mũthenya ũmwe onaku ũkavingũa wĩa waku, na ũkenda andũ moke makũneenye face to face, wĩa wĩ waku, onaku wandĩkĩte andũ." Na nĩnekalaa ũu ngamũkũlya kweli, akambĩa, "Yes, siku moja utafungua kazi." Ambĩa ũu, nũndũ nĩwonaa vitii yakwa, nyie mwene nĩwonaa vitii yakwa ya wĩa. So, no nasye nĩwachangĩie vanene nũndũ kĩthĩa ndanengae mawaitha, o ĩndĩ ĩthĩa nĩ na business. Okay. Roba. Yeah. Wow. Nĩenda ũneenie artist, upcoming artist wendee no to watch right now. Ũmũtavye kĩndũ kĩmwe. Nĩ upcoming artist. Upcoming artist, yes. Upcoming artist. Ũmũnthĩ twĩneena na upcoming artist. Nũndũ imo support ya. Upcoming artists. Okay, nĩna aingĩ, nĩna aingĩ even ala me inbox yakwa, makwenda support. But kitu ya kwanza mimi nitakuwa naangalia discipline yako ndio nikusupport. Yes, kwita tio kwĩw'a. Kama huna discipline kabisa. Mimi hata ukinipigia, hata ukinichatisha, siwezi reply text yako, lakini nye ngasi, nĩnziasya discipline ya mũndũ. Pena nenda ũnengane sample, nũndũ nĩ kelĩtu nĩw'aa kembathima mũno, na nĩkeinaa nesa, ketawa Liz wa Mosasi. Liz Mosasi, yes. Yeah. Ndĩsĩ kana nũkesĩ. Liz Mosasi. Kelĩtu kau ke ndaĩa mbingĩ mũno. Na etha aini ala upcoming mũkĩte, nĩmwĩthukĩĩsyaa mbathi syake. Sisyeni ndaĩa ya kelĩtu kuku. Kena kyathĩ, kena kyathĩ matukũ Matukũ me ovu ndiũmalilikana, lakini nĩna invitation yako mwei wa katatũ. Na nye mwene tũyĩsene, lakini ngathi ũka support. Utaniona huko. Wow. This is because kelĩtu kau ke discipline ĩũlũ mũno. Akona discipline ya hali ya juu. So nenda kwĩa artists, coming artists ala mekw'o, ĩyamba ĩnenge ndaĩa mwe mwene etha nũkwenda support kuma kũla kwĩ mũndũ. Kwĩ mũndũ ũyũ ndiamba kwĩtha nĩngwona, yani, andũ ala maselebu ala ũnethĩie kĩwanzanĩ, we mwene nũkwenda ũmumanga, ndũinenge ndaĩa, na nũkwenda andũ makũsupport. Hiyo haiwezekani, Roba. So, we mwene amba inenge ndaĩa, nĩ kenda we mwene naku twakwĩthukĩĩsya ta iwe wĩna ndaĩa, tũtakũsupport. Yes. Yeah. Tuende no minũkĩlĩle mũndũ ũkwĩtwa Esi. Yeah. Kana mbe ũkũlika vanini. Lakini kũlika ikwĩtha twĩ ndũũ. Wĩ mũndũ very secretive. Ndũkavĩte nzĩa. Wĩ very, very, despite kwĩtha wĩ very vocal kũu katika mitandao, nĩwĩthĩtwe ũivitha personal life yaku. Kĩtumi nĩ kyaũ? Okay, personal life yakwa ndimĩtangasaa mũno. Especially income yakwa. No. Yeah. Ndimĩtangasaa mũno. But nye, Roba, ve ila secret syaku waĩle kũiia we ta mũndũ personally, eh? Okay. So, isu nditangasaa mũno. Isu nĩnaĩle ivithĩlĩĩla. Lakini syĩndũ ingĩ no syĩthe vu mũtandaonĩ. Yeah. Twĩenda ũmanya income. Income isu twĩkwenda ũmanya. Twĩenda ũmanya ĩ. Wĩna mũndũ? Mũndũ. Wĩna. Mbona nĩna andũ, nĩmwene andũ namo? Nĩ sawa, nĩ sawa, wĩna andũ tu, lea, lakini ndiũkũlya ĩ. Ũmũnthĩ, ĩno nĩ exclusive, eh? Are you dating? Or are you married? I'm dating. Or are you single? Niko na mzee. Wĩ date ũ? Hata leo ndiye amenileta hapa. Sawa. Yeah. Twĩnamwona, twĩnamwona. Kana Viki nĩwamwona? Ndũnamwona? Ndũsia katika kũya parking. Nĩwĩthĩtwe wĩ very secretive when it comes to relationship status yaku. Kĩtumi nĩ kyaũ? Kĩtumi nĩ kwĩtha Roba nĩyavikie vandũ nona relationship ti kĩndũ kyotinda ũtangasĩĩa andũ. Okay. Oyu nĩ kũthũku na nĩkwathũkie. Nye ve relationship ya vu ĩtina. Kyo ũndũ wonaa labda wenda mũndũ, uko na hiyo furaha, uko na hiyo excitement ya kutaka kumtangaza, kutaka kuonyesha wale marafiki wako wa ndani, at least wajuange uko na mtu. Okay. Lakini nĩyavikie vandũ ma disappoint. Na naamua mũvenzi wakwa na secret syakwa sya business, hizo sitaishare na mtu. Kĩndũ kyu nĩkya, yani nĩkyambundĩisye, nĩkyanzomethisye somo. Nasya, sitawahi. Okay. Yeah. Na nĩyavikie vandũ ona vu kwa mũvenzi nasya, mũvenzi ũla ngũdate oyu, hakuna mtu atamjua in any social media. Sitatangaza. Hiyo itakuwa secret yangu. Labda nikutane na wewe kama ni kwa supermarket utuone. Na hata ukituona ni sawa, lakini mimi sitatangaza. We mkae mkijua mimi na date na niko na mtu. Na ananitunza, si mnaona tu. Niko na yeye. Mũthoko nĩ ndĩ? Ngewa ya Mũthoko. Labda no tũmwone Mũthokonĩ. Ithuĩ na mafans ala maendee no twĩthukĩĩsye. Nyona Mũthoko wakwa, nona ngocheza chini ya maji, no. Ngela private. Story mbingi. Yeah, okay. Story mingi. Naona nikicheza, nita invite wale marafiki wale wenye najua marafiki zangu huwa wananikipia secret. Mtu kama Fortune, niko na marafiki huwa wana keep secret zangu. Ninga keep. Naweza watambua. Mũthenya ũsu nga keep nye. Niko na rafiki anaweza nikipia secret zangu, anaitwa Fortune. Niko na mwingine anaitwa Yvonne Wambui, anakaa Mombasa. Okay. Na niko na mwingine, na najua ni rafiki yako, anaitwa Christine. Christine, okay. Christine. Anajitanga Christine Stephen ama Christine Mosau. Yes. Hao wanawake ni very mature. Hao naweza wa invite at least. Okay. Because najua wanaweza nikipia secret na wame keep secret zangu mingi. So, ngewa ya Muthoko ambi ũmbũngamĩlya vu. Ĩsu nĩ private. Ĩsu ĩkethĩa private. Wedding private. Na nĩ because of some reasons. Nĩkomanĩte nasyo na nonete sikwananga maũndũ maingĩ vaa mũtandaonĩ na kũla kũngĩ. We free, maybe no share some of the reasons. Some of the reasons nĩ kana reason ya mbee ya mũtandao, washare mũndũ waku mũtandaonĩ. Believe in me, onetha ndũnamũtag. Yani, kabisa, kuku washare yu, o ũthyũ tu peke yake. Mendaa makosa mathi mamũmantha kĩla vandũ. Ona namo, mo mamũmanthe in person, makesa ũkomana vandũ na makamwĩtya namba. Na ũkesa kwĩthĩa namba yosiwe na mũndũ waku inbox wa na athi. Endie tene. Nĩ kũthũ. We, story ĩno nĩ ukweli? Ah, this is true story. Story. Nĩ nenu nĩna true story ya marafiki makwa elĩ mambanangie relationship yakwa. Nakwa nũndũ ndiw'aa nĩtena ũvumilia kĩndũ kya mũthemba ũsu na give up. Na iw'o nĩ ya twĩlĩtu tũnini tũla twĩ vaya nza. Manza mbesa. Kama ukiwa na pesa, break up hakuna kitu inaweza kutingisha. Okay. Mimi saa hii break up haiwezi nitingisha. Hata mzee wangu aniambie leo nakuacha, si eti natingika kwa sababu gani? I'm in business, I'm doing business. Napata pesa. Si nijilinde na pesa yangu. So, mimi naambia wale wasichana wako pale wadogo, mapenzi inaumiza mtu hana kitu. Juu leo ukiachwa na roba, kesho huna unga, unafikiri kwenye unatoa unga, stress hapo imekushika. So, roba, let me tell you, ukiwa na pesa yako unajitafutia. For example, saa hii, mimi bwanangu alinipata nikiwa najua kujitafutia. So, ni nini atakuja kwa maisha yangu, akuje kuchange, aseme ati saa hii nikiacha huyu atashikwa na stress, na alinipata nikitafuta pesa. So, mimi naambianga wasichana wadogo wale wako pale, hata mtu akikupenda, hata akuwe na pesa ngapi, hiyo pesa sio yako, ni yake. Ile siku mtafanya break up ndio utajua kweli huyu mtu alikuwa amenishikilia mahali pakubwa. Unanielewa? So, break up, wacha niseme break up ni ya mtu mwenye, ina hurt mtu mwenye hana kitu. Yaani anajua tu ameachwa na hajui kesho yake atafanya nini. So, tulikuwa hapa kwa, umeniambia ni share some reasons. Yes. Za, hebu rudia hapo. Reasons ila syatumie weka ũshare marital status yaku. Number one, nekie kushare marriage yakwa kwa public, kwa social media. This is because wale wasichana wako pale kwa media ama wanaume wako pale kwa media si wazuri. Si kila mtu anakutakia mazuri. Okay. For example, yu mũndũ ũla ngũdate oyu. Nũndũ nĩ mali safi, ngamina ũmũlekyu mũtandaoni. Nĩwathi? Nyie nĩnathela. Ũndũ ũte ũyamini? Najitrust. I trust myself. Okay. Na najua mimi ni mali safi. But najua kuna wale wanawake wanakuanga pale, wale wa kuharibu. Hata si ati anamuingia inbox akimtaka ama kufanya nini. Anataka kukuharibia. Anaanza kupatia mtu wako facts zako zenye ulikuwa unafanya kitambo. So story isu nĩ sya ukweli? It is true. Nũnethukĩĩsye interview ya mũndũ kwĩtwa Mama Africa? Yeah, nilisikiza na nikaumia roho yangu sana. Na andũ ala manekie ũu, Ngai no mene. Hawakufanya vizuri. That was so wrong. Nĩtwĩtha tũimanza Mama Africa oke atũtavye nao. Ũmũnthĩ ndwĩsa kwĩthĩa, yani, wĩvu weteele ũkũnĩa mũsee wa mũndũ, ũmũtavĩsye mothũku ala mũkonekaa kana mothũku ala mũkawekaa vu tene, nĩ kenda amũtie. Akimwacha, faida yako ni nini? Na huyo mzee hata kuchukua akae na wewe. That's wrong. Hiyo kitu nilisikiza mpaka mwisho na nikasikia vibaya sana. But nenda kwĩa Mama Africa, ũsu tio mwisho wa maisha. Enenge vinya na kwosa vinya. Mama Africa is a very beautiful lady. Ako na sauti mzuri. In fact, wasanii wa Ukambani ako na sauti mzuri. Etume, nũkwĩsa kwona wau wake, kana mũsee wake esũvika vandũ va achenji na mesyokeane. That's my happiness. Okay. Ĩkũlyo ya mwisho. Ũmũnthĩ, show ya mũthenya wa ũmũnthĩ, nĩtwĩsĩ Fortune Mwikali nũtwĩthukĩĩsye. A very good friend waku. Ti tũkĩte ũmũdiscuss. A very good friend waku nũtwĩthukĩĩsye, kana nĩwendee nũtwĩloela. Now, on a very honest opinion, ũtonya ũtavya Fortune Mwikali ata? Ĩla ĩtawa, ĩla asũngũ metaa woman to woman. Woman to woman. Woman to woman. Nĩwendee na ũtwĩthukĩĩsya. Nĩwendee na ũtwĩloela. Fortune Mwikali wĩ vala wĩ. Manya nĩngwendete. Nĩnendete mbathi syaku. Nĩnendete family yaku kabisa kabisa, o naku wĩsĩ. Na advice ĩla ya mwisho ndenda kũnenga nĩ kana ndũkese kũtũlw'a ngoo nĩ mũndũ. We have long way to go. Savalĩ nĩ mbaasa. Ndũke ona mũndũ akumanga, ĩvundĩsye kũekea. Na nĩnĩsĩ nĩwekeaa, e ngoo ya kũekea. Ona mũndũ w'onthe wakũneeneie ũthũku, mũekee. Mũndũ w'onthe wakwĩkie kĩndũ kĩthũku, mũekee. Nũndũ kĩndũ kyu walea ũmwekea kĩkekalaa kĩkũsumbũa ngoo yaku, na ndũkesa ũmove on. So mũndũ w'onthe wakũkoseie, mũndũ w'onthe weteele kũkosea, mũekee. Na wĩmanyanye nĩ vata naku, na nitakusupport mpaka mwisho. Yes, ũsu nĩ ũtũmani mũseo wa kuma kũla kwĩ mũndũ wĩtawa Esi, kũla kwĩ mũndũ, ũsu nĩ ũtũmani mũseo wa Esi kũla kwĩ Fortune, rafiki wake wa vakuvĩ. Ndeto ya mũthya ĩla ũkwenda ũtavye mafans maku tũimina show. Ndeto yakwa ya mũthya nĩenda kwĩa mafans makwa kana mũsikae Nairobi sana. Nĩmonaa nye ũndũ nĩnũkangaa. I'm doing something pale ushago. Na ushago nataka niwaambie kana kwamba ushago iko na income ya hali ya juu than huku Nairobi. Okay. So, mjifundishe kwenda nyumbani na unafanya kitu inaweza kukusaidia. Kwĩ ũmũnthĩ ũroba, nanengane for example, no wĩthĩe ũtenũkaa. Yeah. Lakini believe in me, ũtenũkaa au, ũtena kwĩthĩa wendesye nothing vaa Ilovi. True. Ũtena kĩndũ wendesye kya maana, lakini ndwĩnũkaa. Na ũkethĩa vaya ve mũndũ wĩnũkaa, akathi, akoa kakũkũ kake, kakũkũ ku kake esyoka next time, ethĩa kasyaie kena tũswii, twasye tũswii ta 10. Kwoou ongela na ngũkũ ĩsu yake na ngũkũ 10. Okay. So, nenda kũtavya mũika ũla wĩ vaya mũnini, wonaa Ilovi tevo mwisho wa maisha. Twĩvundĩsyeni kwĩnũka. Nĩmwonaa nye mostly nĩnũkaa. By the way, ndiminaa wiki ilĩ ndenũkĩte. Napenda kwa sababu najua ushago iko na income mzuri sana. Ukiamua kuipiga vizuri. So, andũ ala mwĩ vaya mwĩmbĩthukĩĩsye, mafans makwa, na ala angĩ onthe mũtambĩsĩ, na ala angĩ onthe mũmbĩthukĩĩsye, nenda ũmwĩa kana mwĩvundĩsye kwĩnũka. Ushago, ona kũu Ilovi no ũkose wĩa, lakini ũkesa ũtethekea ushago. Yeah. Wow. Biashara yaku ĩva? Biashara yakwa nĩngũsyokea ĩngĩ ĩ vaya Nduruma Road town. Nduruma Road ĩ town. Kembwa nĩmwĩsĩ vandũ vetawa Coast Bus. Coast Bus, Modern Coast, Mash. Hiyo ndio Nduruma Road. Okay. Nyumba inaitwa Bidii House, second floor, shop number 24. Fika hapo, branding zote nafanya. Ukitaka anything ya kuprint, nitakufanyia with a fair price. Ve andũ matwĩthukĩĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nenda andũ asu mũnenge offer. Offer. Yes. Ala mafans matwĩthukĩĩsye ũmũnthĩ, ala matwĩthukĩĩsye ũmũnthĩ, nenda ũmanenge offer. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwoka vaya, nĩtwamwalika. Nĩtwĩtha tũimanza ma directors makwa nĩmakwĩtha mayũka vau, kenda wĩse kwĩthĩa no wa ma brand vanini. So, manenge fan, mena manenge offer ya kyaũ, offer. Nĩ branding nĩ mbingĩ. Wapatie offer ya offer, offer. Nĩ offer ĩva ũkwenda ũmanenga? Nĩmanenge offer ya wood. Yes. Offer ya wood. Mũndũ ũla ũkũ visit shop yakwa kuma ũmũnthĩ, right now tunaongea, mpaka date, let me, wacha nipeane 20th. 20th? Huu mwezi. Wow, okay. Nitakuwa namfanyia wood. Na i reduce chini na 500, inakuanga 2500, nitakuwa naifanya na 2000. Mwenye atafika, aniambie aliona hii show yangu na Roba. Nitakuwa namfanyia. Bas, bas. Mashabiki nĩkwa timu ew'a kwĩna offer. So semba ivaya ndukanĩ kana ovisinĩ wa mũndũ kwĩtwa Esi. Make sure, by the way, nĩwasya ũtumĩte vano katika show ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. One ũndũ wĩthwa ũkwata at only 2000 Kenya shillings. Yeah. Nĩtũkĩte. Nũkwosa measurements sya my directors, nĩkenda wĩse kwĩthĩa no twamapamba nesa, mekale nesa. Thank you. Nũndũ wĩthĩe tũkũnĩte maũndũ nesa. So, mashabiki maitũ, twĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na mũndũ kwĩtwa Esi, nĩwe wĩ mũeni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩtwetha tũimũmantha ũkĩũnthĩnĩ, na nĩtwamanya kĩtumi kĩla kĩnene o support ya Fortune Mwikali. Fortune Mwikali tũleio, oyu tũũmũkwatya. Nĩyo kĩtumi tũkwĩtie ta wĩ PA wake, ta wĩ supporter wake, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwoka, nĩwamũrepresent. Nina no mwĩsĩ mũndũ atwawa lazima wĩthe busy. Mpaka ethe busy. Huku kushughulikia family ni kitu ngumu. Ona kwitũ ĩsĩ mũthenya watu wanaonanga ni kitu rahisi, but ni ngumu. Ni ngumu sana. Kukuwa na family na kuishughulikia sio rahisi. Yes. So, and I think mahali yako, anajituma, lakini lazima kwanza uconcentrate na family yako, first. Roba. Yes. Yeah. Very important. Yeah. So, mashabiki waitũ, etha vena mũndũ wĩna any question kana any comment, tafadhali katika comment section twĩthe tũineenania vau. Etha vena any question, nĩtũkwĩtha tũimanza mũndũ kwĩtwa Esi nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwasũngĩa mũkũlyo proper. So, tũmũatĩĩe kũrĩa katika social media handles, etawa Esi, Esi, Esi Kilindi. Kilindi. Shop yangu inaitwa Esi Smart Printers. Yes. Yeah. Tafadhali tũthi vaya nĩkenda wĩse kwĩthĩa. Nyi personally, nĩngũka. Nĩngũka wiki ĩno actually. Karibu sana. Nĩngũka wiki ĩno nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakũna maũndũ nesa. Kwita ndĩsĩ twĩkana nake ata, lakini tũmanzana nake. Kwita wenda ũsuvu we. Kwita wenda suvu. Wenda suvu. Ũka, ũka, ũka Kwita. Kwita. Ũka. Ũkĩla wangu. Ndũke. No, tafadhali ũkũka vaa ũke na ndaĩa. Ũndosa. Ngama. Sila vaa ũke vaa nĩ yani. Opportunity nene tũnenga opportunity o ĩmwe. Wĩna Esi. Aprintia mpaka socks. Okay, sawa. Nenda wĩthe wĩ serious for once. Yeah? Kandate. Ũmũnthĩ ũkewa nĩwakomana na Esi. Okay. Ũkewa wĩtye Esi kĩndũ kĩmwe. Ũtonya mwĩtya kyaũ? Ũkũlyo yona kaũ. Mavata ti maingĩ. Ĩĩ, tio maingĩ mo. Nyie yu kĩla ndonya kwĩtya. Nĩtya kĩ? No ngwenda ĩ t-shirt. Ngwenda next week no ngwenda ũshuti na mbesa. Ndiĩsĩ nĩtya kĩ. Ndũkĩtye kĩndũ kena mbesa mbingĩ. Kwasya kĩmwe. Ena family. Kwasya kĩmwe. Ĩĩ. Ndasie weka. Kwasya kĩmwe. Ĩĩ. Tile. Kĩmwe. Nũkũema ngwĩtĩsye? Mbona kaswani? Ave t-shirt. Ave u. Mtamwa. Ai, ĩĩ, ũmũnthĩ natheka. We, rekeleza. Next week, nĩendaa ũshuti. Na nyie nĩkũnĩte budget ya ngili 4 na ndinasyo. Mũmina mwai, mũkethyo ĩngĩ. Mũndũ nĩwĩsaa ũkwatwa nĩ vata, na yu ve andũ makũnaa o saa ila wathelelwa. Ũkethĩa ĩ, ve ũndũ no kũkũnĩa ũkethĩa waisye ũu, o ndienda ũkethĩa, ũkethĩa ũenda mbesa. Lakini nyie nĩendaa ongethi, lakini nũndũ nĩna katenda nzika. O nakũna kĩtheni, si kyaku ĩ. Kĩu no kĩndũ andũ maenda imanyĩsya kũkyũlĩa mũndũ hali. Tuko sawa? Tuna roll. Aya. So, wasya 2000. Ĩĩ. Nĩ sawa. Wĩsye ndende, mũthenya wĩva, ũketha ũshoot mũthenya wĩva? Nenda kũshuti wa kelĩ. Wa kelĩ nĩ ndĩ, wa kelĩ nĩ ũnĩ? Next week. Ĩsu nĩ matukũ meana ata? Matukũ 14, 15, 16, 17. Yeah. Matukũ 17. Sawa sawa. Nĩtũneena boss. Wethĩna. Nĩtũkũvanga. Lakini namba yake. Kana ũkwenda namba yake? Nĩ nzi yayo. Mashabiki waitũ, we really love you. So, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ kwĩtwa Essie. So mashabiki maitũ, tafadhali twĩthe twĩatĩanĩa vaya katika mitandao. Make sure nĩ wa subscribe account-inĩ yakwa ya Ekai Tũneene, account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Essie, account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Kwita wa Kũsũsya. So may God bless you, may God bless our Kamba people. Bye bye.